Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech e Witz aus mengem Witzbuch vir. Witz Nummer 21, En Hoer. Garçon, wat sot der zu mengem Hoer an der Zopp? Näischt, et versteet mech jo dach net. Wat sot der? Que dites-vous? Hoer, un cheveu, Zopp, la soupe, näischt, rien, le cheveu ne me comprend pas, de toute façon il ne me comprend pas, donc le garçon dit rien. Allez, nach e Witz, Nummer 22 an der Schoul. Pitti, wat ass d'Hälschent vun 896 Kilo? Ma ganz einfach, 896 Pond. An der Schoul, dat ass eng Positioun, Dativ. Pitti, dat ass eisen Toto. Wat Qu'est-ce qui? Wat ass d'Hälschent, la moitié, vun 896 Kilo? Ma ganz einfach, c'est tout simple, 896 Pond. Pond ass Livre. An dann nach een, allez hëpp, 23, wou ass deen? Kucken, wo ass en? Ah, Buschtawen. De Schoulmeeschter. An aus wat fir engem Land kënns du dann? De Schüler. Aus der fréierer Tschechoslowakei. Tschechoslowakei. Schoulmeeschter. Kanns de eis dat mol buschtawéieren? Schüler. Oh, ech mengen, ech kommen awer aus Ungarn. Buschtawen, des Lettres, aus wat fir engem Land, de quel pays, kënns du, viens-tu, de Schüler, dat ass den Élève, aus der fréierer, de l'ancienne, kanns de, sais-tu, buschtawéieren, épeler cela? Oh, ech mengen, je pense, je suis pas sûr, je pense, ech kommen awer aus Ungarn. Punkt. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.